Halo semuanya, selamat datang di channel 7 Fakta. Hari ini kita bahas 7 fakta penting tentang batuk berdahak, dari penyebab, warna dahak, hingga penanganannya. Batuk berdahak sering dianggap sepele, padahal bisa jadi tanda masalah kesehatan serius. Yuk, simak videonya sampai habis supaya kita semua tetap waspada dan sehat. Batuk berdahak adalah mekanisme alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari debu, kuman, dan kotoran. Saat lendir menumpuk, tubuh memicu batuk agar kotoran keluar. Walau kadang mengganggu, batuk berdahak justru melindungi paru-paru kita. Namun penting tahu, kapan batuk berdahak masih normal dan kapan harus waspada. Perhatikan gejala lain yang menyertai agar bisa bertindak tepat. Batuk berdahak tak hanya disebabkan flu atau pilek. Infeksi virus, bakteri, alergi debu, dan polusi udara juga bisa jadi penyebab. Bronkitis, pneumonia, serta asap rokok memperparah kondisi. Kenali penyebabnya agar penanganan lebih tepat. Warna dahak memberi petunjuk penting tentang kesehatan kita. Dahak bening atau putih biasanya menandakan infeksi ringan. Dahak kuning atau hijau bisa berarti tubuh melawan infeksi bakteri. Jika ada bercak darah, waspadai kemungkinan penyakit serius seperti TBC. Dahak kental lebih sulit dikeluarkan. Jika warna atau tekstur dahak berubah drastis, segera konsultasi ke dokter. Batuk berdahak lebih dari 3 minggu harus diwaspadai. Bisa jadi tanda bronkitis kronis, TBC, asma, atau kanker paru. Segera periksa ke dokter jika batuk tak kunjung sembuh. Pemeriksaan seperti röntgen atau tes dahak mungkin diperlukan. Deteksi dini penting agar penyakit tidak semakin parah. Minum air putih membantu mengencerkan dahak dan mempercepat penyembuhan. Kurang minum bikin dahak makin kental. Pilih air putih atau hangat, hindari minuman berkafein atau alkohol. Hindari rokok dan polusi agar batuk berdahak cepat sembuh. Asap rokok dan polusi memperparah iritasi saluran napas. Gunakan masker dan pilih lingkungan bersih untuk paru-paru sehat. Gunakan obat batuk berdahak sesuai anjuran dokter. Jangan asal beli obat tanpa konsultasi, terutama jika batuk lama atau disertai gejala berat. Dokter akan menyesuaikan obat dengan penyebab batuk. Bisa antibiotik, anti alergi, atau ekspektoran. Selalu konsultasikan ke dokter sebelum minum obat apapun.
Itulah 7 fakta mengejutkan tentang batuk berdahak yang wajib kamu tahu. Jika batuk berdahak tak membaik, segera konsultasi ke dokter. Jaga pola hidup sehat, minum air putih, dan hindari rokok serta polusi. Kesehatan itu investasi. Jangan abaikan gejala sekecil apapun. Like, komen, dan subscribe untuk info kesehatan lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.